นับสนุนโดย AIA ใส่ใจดูแลสังคมไทยมาตลอด 70 ปี Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ Mitsubishi Pajero Sport Riding on Demand ตอบชีวิตตามใจคุณพอเราคุยกับนักประดิษฐ์เนี่ยคำถามแรกที่ผมมีในใจก็คือว่าระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับนักประดิษฐ์มันต่างกันยังไงตั้งแต่เด็กๆมาผมก็ชื่นชมมากนักวิทยาศาสตร์แต่ว่าในความรู้สึกของผมก็คือนักวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นนักคิดประดิษฐ์ด้วยดร.นากามัตสึคนนี้เนี่ยเขาบอกหรือเปล่าว่าเขาเป็นประเภทไหนเขาบอกว่าเขาเป็นนักประดิษฐ์ค่ะเพราะว่าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ซะทีเดียวในสายตาของเขาเพราะว่าในความหมายของดร.นากามัตสึนะคะเขามองว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะเน้นเรื่องของทฤษฎีเยอะแต่ว่าของเขาเนี่ยต้องการที่จะคิดอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะยากไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าจะต้องมีแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งประดิษฐ์นั้นๆขึ้นมาด้วยไม่ใช่เอาแค่ในทางทฤษฎีแต่ต้องออกมาให้เห็นด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยประดิษฐ์อะไรออกมาใหม่แล้วเนี่ยจะต้องใช้งานได้จริงด้วยถ้าเกิดแค่คิดเฉยๆแล้วในที่สุดมันแพงไปเอาเข้าจริงมันสร้างไม่ได้อย่างนี้เขาบอกไม่นับว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์คือสร้างได้ใช้ได้จริงนี่คือแนวคิดของเขาในชีวิตประจำวันต้องให้เห็นผลด้วยใช่ค่ะแล้วเขาเน้นนะครับว่าไม่ใช่ว่านักประดิษฐ์ทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยเขาแยกยังไงถ้าเกิดเป็นโทมัส เอดิสันเนี่ยก็ค่อนข้างจะพรแสวงถูกไหมคะเพราะว่าโทมัส เอดิสันบอกว่า 99% เนี่ยเป็นหยาดเหงื่อแรงงานที่ต้องทุ่มเข้าไปอีก 1% เนี่ยแรงบันดาลใจแต่ว่าของดร.นากามัตสึนี่กลับกันค่ะโอ้เขาบอกแบบนั้นเลยนะบอกว่า 1% เนี่ยหยาดเหงื่ออีก 99% เนี่ยแรงบันดาลใจโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะคือไม่ต้องทำงานมากคิดอย่างเดียวคิดก่อนบอกว่าคิดก่อนถ้าเกิดขอให้มีความคิดปั๊บเนี่ยที่เหลือมันก็จะง่ายเองแล้วก็วิธีของเขาก็อาจจะมีเรื่องให้ลุ้นตลอดเวลาในการคิดค้นเพราะว่าต้องกระโดดลงไปใต้น้ำแล้วก็ให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะได้ปิ๊งไอเดียนะคะก็เลยอาจจะทำให้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งหัวใจเขาเลยแข็งแรงเป็นพิเศษด้วยถ้าเขาเรียนหนังสือมาทางไหนสมองเขาถึงไปเก่งไอเรื่องที่คนอื่นทั่วไปคิดไม่ถึงเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเนี่ยจบด็อกเตอร์หลายด้านจบทั้งทางด้านวิศวกรรมจบกฎหมายด้วยเรียนทางด้านธุรกิจด้วยเขาบอกว่าเขาเรียนหลายๆศาสตร์และนั่นเป็นเหตุผลที่จะทำให้เขาสามารถปิ๊งมีไอเดียขึ้นมาได้หรือว่าจะทำงานเนี่ยได้ดีกว่านักวิทยาศาสตร์เพียวๆเพราะว่าจะมองอะไรได้กว้างกว่าอันนี้เป็นการอธิบายของเขานะจริงเท็จยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินนะคะ Dr. Nakamatsu, since you have invented so many products, thousands and thousands of them, where do your ideas for these products come from? This comes from my DNA, which comes from my mother, maybe grandfather. Grandfather was a doctor, medical doctor and the inventor. Same to me. I'm also doctor of medicines and doctor of engineering, doctor of law, doctor of humanity, and doctor of law. I have many doctors, but this comes first from my mother's DNA directly, and mother comes from my grandmother's DNA, that is a creative spirit. And not only creative spirit, but also education is very important. I studied at the most difficult university in Tokyo, that is Tokyo Imperial University, which is the highest intellectual level in Japan. I studied very hard, not only engineering but also law school. So I can make I absorbed many knowledge, and the important thing is not only DNA but also experience and deep and wide study is very important to create many inventions. So not everyone can have this creative mind like yours, right? Because the DNA might not be right. I think so. Unfortunately, there are two things. One is a very excellent student, another one is a creative student. These two completely different. But ideally, these two should be combined, not only having DNA, but also having more excellent students. In other words, excellent student, maybe he can maybe
he can make something good, but not extraordinary. Invention needs extraordinary knowledge and thinking. So that's not easy. But I hope that many people will become excellent inventors. How young were you when you realized that you have this special talent, I can say, or your special interest about being inventive? I have never considered become inventor, and because invention comes natural, and this came at first age of 5, first invention came to me. That is automatic center of gravity adjustment equipment of airplane. At the age of 5, why age of 5? My mother was very excellent mother. She taught me from 3 years old physics, chemistry, English, or anything, many things. When you were 3, you were taught chemistry. Age of 3. Therefore, I was possible to make first invention age of 5. Can you please tell us about how you were when you were at school as well as at university? Were you inventive all the time? Are you like Einstein-like? I am very, very hard studier. Maybe I shall make the study more hours, more depth compared with other students. And for university, as I said before, I entered to the most difficult university in Japan, and but also very fast finished. In other words, I finished almost a half period compared with other students' regular period. And after that, at first I studied engineering. After that, I went to a law school and studied non-engineering area. Therefore, I know both scientific and non-scientific area. This is very important to invent good things. Only if you study only scientific area, that is very narrow invention. So not only studying scientific area, but also should study non-scientific. And I call it bunjineer, not only engineer, should be business engineer, bunjineer. For today, what is your daily routine like in getting up with new ideas? This idea comes from natural, from my brain, natural. And I never try to create inventions. That comes from nature. But there are theory. According to my philosophy, there are theory. First suji, second pika, third iki. Suji is means theory. The second pika means flash, like camera, flash. And the third, practicality. Iki is practicality. These 3 elements is essential element for invention. So people must know there is, if you have some invention, some idea, you must check is that satisfies these 3 points or not. This check is very important. And also, according to my theory, there are 5 tier pagoda. First floor is a spirit. Spirit is very important. Spirit. And the second floor is body, physical condition, body. And third floor is study. And the fourth floor is experience. And the fifth floor is trigger. Trigger means such accumulation, spirit, body, study, experience. They need to have a trigger to become, to construct result. Spirit, I have a 22 spirit.
and such as if you have easy way and difficult way. 100 people goes to easy way because that's easy. But my spirit is if you have two ways, easy way and difficult way, I always go to more difficult way with enjoyment. That is important. As a spirit is don't give up. As a spirit is invention. Spirit is love, not for money. Many people, many inventor is going to make invention for money, to make money. But Isn't that the best motivation? no, that's the wrong inventor. Some Japanese inventor made some good invention, but he invented in some company, his company, and after he left company, he sued his company to get money for his invention. That's the bad attitude. That is a spirit, how to make money. That is, I think, that is bad inventor and bad products, I think. My spirit is love. For example, I invented, age of 14, I invented kerosene pump, fuel pump. That is all over the world using now. That is, I invented for my mother to make more easier kitchen work for her. This is my love to my mother. This is a spirit. That is not for making money. So all my inventions, such as recent invention, I invented for us environment. I read from articles that you actually jump into the swimming pool to have ideas. How is that like? That is, as I explained to you, there are 5-tier pagoda. That means first spirit and body and study, experience, and the fifth stories, that is trigger. For this purpose of trigger, I am diving under the water. That is very important because the brain is, what is the best condition of brain? That is, no oxygen is best condition for brain. That's dangerous. Yeah, that was my founding. No other person understand, but this is my founding. I tested many things to have a good, best condition of brain. But I finally found that the lack of oxygen is best condition for brain. Therefore, we dive under the water. Finally, before 0.5 seconds of death, I found a new idea. So every time you jump into the pool, you will get a new most idea? Important, most difficult idea. If I cannot break, I cannot think further, then finally I go to under the water. How does that work? Lack of oxygen, Yes. and then the best idea Yes. will come to you. Yes. Does that work for everyone? I don't know. I don't ask other. I'm doing by myself. Maybe try. You can try.